Evet, yeni nesil Şömine'nin TV ünitelerimiz geldi. Şöyle gör, bir bak, çek abi. Ürünlerimiz şöyle, renk seçeneklerimiz mevcut. Modern görüntü, şık tasarım, LED aydınlatmalar mevcut ürünlerimizde. Çekmeceli ve çekmecesiz modellerimiz mevcut. İsteğinize göre şu şekilde modellerimizi değişebiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bluetooth özelliğimiz mevcut, hoparlör özelliğimiz mevcut. Şöyle bir şarkımızı da açalım hemen. Seslemine bir bakın isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi seslerimiz de ürünümüz gibi oldukça güzel. Ürünümüzde şu anda fiyatımız düz modellerde 6500, çekmeceli modellerde fiyatımız 7500 TL'dir. Bu fırsatları kaçmamak için sizleri mağazalarımıza bekliyoruz.